Wid d tid i ɣ-d-ittwalin, azul d ameqqran fell-awen anda ma tellam di ddunit. Yid-wen Zzin am yal tikkelt. Akka i tettwalim akka, ass-a nerza-d ar Philadelphia, yiwet deg temdinin i yellan Leqbayel s waṭas dagi di Marikan. Ilaq ad teqqimem deg uxxam, xas akka nekkni netteffeɣ-d ar berra, ur nebɣi ara medden ad d-ffɣen ar berra, neɣ s les termes nniḍen, on n'incite pas les gens ad d-ffɣen ar berra. Nekkni d ixeddim, nessaie ad nkuvri cwiṭ la crise-agi, ad d-nesken i medden amek i tt-ttqabalen leǧnas, beaucoup plus d annect-agi i d l'objectif n dagla-nneɣ. Diɣen mi ara d-neffeɣ ar berra, nettḥadar iman-nneɣ mliḥ, ama f yiman-nneɣ, ama f yimdanen ara d-nemlil. Donc, déjà, nettiviti le contact s waṭas d medden, nettḥadar iman-nneɣ, ilaq ad nḥadar iman-nneɣ. Akken i d-nenna déjà, lweqt-agi tura, la crise-agi i tettidir akkagi akk i yellan akkagi di mkul tamnaḍt di ddunit, ilaq ad teḥṣum d akken am tallit, donc ad tɛeddi, nettraǧu ussan yelhan, donc di leɛnayat-nwen, ttḥadaret iman-nwen, tettḥadarem tiwaculin-nwen. Donc, akken i d-nenna, Philadelphia d yiwet deg temdinin i yellan Leqbayel s waṭas. À travers la vidéo-agi n wass-agi, ad neɛreḍ ad nehder ɣef lvirus-agi d wamek i tettqabal la communauté n Leqbayel i yettidiren dagi di Philadelphia. Akka i tettwalim akka, aql-aɣ di le centre-ville n Philadelphia. Wagi d yiwen deg les boulevards imeqqranen dagi deg le centre-ville. D'habitude, ur tettafeḍ ara tḥerkeḍ deg trafic. Ass-agi, akka i d-ṭallayem akkagi, c'est presque complètement vide. Et pourtant, 12 neɣ d lweḥda. Donc, amek i s-qqaren, c'est les heures de pointe. Mais akka i d-ṭallayem akkagi, c'est vide. Donc, l'immeuble-nni i yellan akka deffir, c'est la mairie n Philadelphia. Akka i tettwalim akka, wagi d yiwen deg les centres i yellan dagi di temdint n Philadelphia, d le centre les tests, le Covid-19 neɣ le Covid-19. Ilaq ad teḥṣum d akken llan wiyaḍ diɣen, mačči d wagi kan i yellan. Nemlal-d yiwen dagi, nniɣ-d d akken malheureusement, le centre-agi ilaq ad tesɛuḍ des symptômes graves, neɣ ad tdipasiḍ un certain âge bac ad k-qeblen, ahit les capacités de test n le centre-agi ahit meẓẓiyit, ahit f annect-agi. Akka i tettwalim akka, dagi di temdint n Philadelphia, di tlemmast-is, ilaq ad teḥṣum d akken ar waseggas-a, tamdint n Philadelphia weḥd-s tesɛa nnig n 3000 les cas, donc mmuten 26. Ma yella d l'état complet n Pennsylvania, dinna ɛeddan les cas 10000, mmuten 136. Donc, le taux de mortalité mazal-it faible, d lḥaǧa yelhan mliḥ. Voilà. Akka i tettwalim akkagi, aql-aɣ deg yiwen les quartiers résidentiels dagi di Philadelphia, d tamdint à l'arrêt, akka i tzemrem akka ad d-twalim s yiman-nwen. Donc, yiwen ur yettnuḥ deg berra, imdanen deg uxxam, ilaq ad teḥṣum d akken attan d 12 neɣ d lweḥda n deg wass, mais yiwen ur yelli di berra. Akka i tettwalim akka, wagi d yiwen deg imukan anida la Croix-Rouge tettlaḥaq-d lmakla baṭel i imeɣban. Akken teḥṣam, aṭas n temdinin timeqqranin deg Marikan llan mliḥ les sans-abri, donc d aphénomène d ameqqran. Donc dagi deg les moments de crise-agi, la Croix-Rouge txeddem-d ar ɣur-sen. Donc voilà, nebɣa ad d-nesken annect-agi. Akka i tettwalim akka, nemlal-d yiwen uqbayli dagi di Philadelphia, Jugurtha, ad s-nini tanemmirt tameqqrant i Jugurtha. Azul, tanemmirt a Zzin, tanemmirt i kem-id-rziɣ ɣer Philadelphie, tanemmirt i TV5, wen-iniɣ ansuf yes-wen akka Philadelphie. Ihi s kra imeslayen akkagi, menhu-t Jugurtha? Nekkini d Jugurtha Hacmi, n taddart n Bur Yiɣil, n tɣiwant n Mekkira, i d-yeɣlin di Tizi Uzzu di tmurt. Acḥal iseggasen dagi di Marikan? Ṣafi tura sɛiɣ 5 snin dagi. Usiɣ-d deg useggas 2015, di yennayer 2015. Ilaq ad teḥṣum d akken Jugurtha d anaẓur, yesɛa déjà l'album, ata yettheggi-d l'album, yesɛa les clips, d yiwen i diɣen i icennun dagi di, ma yettwiɛreḍ dagi, ama di New York, ama di Philadelphia. Donc, akka Jugurtha, neɣ? D ṣṣeḥ, nekkni nesɛa yiwen n l'album tura di ssuq, atan ttheggiɣ wis sin. Nxeddem akka timeɣriwin dagi, ama di Philadelphia, ama di New Jersey, ama di wid akka ma ɣ-d-ssawalen, ṣafi plaisir. Ihi ad nesteqsi Jugurtha ɣef Leqbayel i yettidiren dagi di Philadelphia neɣ aɣref amarikani, par rapport ar waṭṭan-agi neɣ ar lehlak-agi. Ay, mi tenniḍ a Zzin, ama d aɣref amarikani neɣ d Leqbayel i yettidiren dagi di Philadelphie, voilà, nettqabal aṭṭan akka akken i t-ttqabalen irkul, donc ur nteffeɣ ara, iwakken ad k-iniɣ, bon, nteffeɣ-d ma llant leḥwayeǧ akka ad d-nawi, lḥaǧa i iwulmen iwakken ad tt-id-nawi. À part wayi, ur d-nteffeɣ ara akka s waṭas. Dagi tura, les autorités, ama d la mairie neɣ d le gouverneur, est-ce que décrétin-d stay home neɣ tiɣimit deg uxxam? Oui, ṣafi nnan-d, mačči aṭas i k-nnan ilaq ara teffɣem. Xedmen-d même lqanun, nnan-ak tif 8 d asawen, c'est interdit ad teffɣem. Donc, c'est une sorte de couvre-feu, dagi. Exactement, mais tessneḍ Marikan, tettɛaceḍ dagi, donc twalaḍ, ma kinin ur teffeɣ ara, mi mačči ur ttasen ara kawen ar lḥebs akken xeddmen di tmurt. Di tmurt ad twaliḍ. Pardon, c'est-à-dire c'est une recommandation, mais c'est pas une obligation n tmurt neɣ n Fransa. Exactement, ad txemmim ɣef ṣṣeḥḥet-nnek. Ayen i k-yeɛnan keččini, ṣṣeḥḥet-nnek, d kečč i yezwaren, kečč ad iqablen, kečč ad ibedden ɣef ṣṣeḥḥet-nnek. Walaɣ, sliɣ di tmurt amek i zeddmen fell-asen, ttawin-ten, donc, D lḥaǧ ur yesɛin ara lmeɛna. Exactement. Dagi, parce que ma k-yini qqim deg uxxam, ttxemmim ɣef ṣṣeḥḥet-nnek, keččini ad txemmeḍ daɣen ɣef yiman-ik. Tura, ma tesɛiḍ kra n wawal n taggara, Jugurtha, atan asawaḍ ar ɣur-k. Voilà, wen-iniɣ tanemmirt-nwen mi d-terzam ar dagi ar Fili, am keččini am Zzin, am TQ5. Ad sen-ssawaḍeɣ sslam i warrac n la Kabylie. Ad sen-iniɣ, voilà, qqimet deg uxxam. Akken i ssneɣ deg yiwet n tezlit, i tmetti win yebɣan lewqam ad yeqqim deg uxxam. Tanemmirt i Jugurtha, tanemmirt i kunwi i ɣ-d-iwalan merra. S la vidéo n wass-a, ad akemmel kan i nettkemmil ixeddim-nneɣ par rapport ar waṭṭan-agi, nṭallay leǧnas amek i ttqabalen aṭṭan-agi, nettruḥu diɣen ar temlilit n Leqbayel i yettidiren dagi di Marikan, ussan-agi n ccedda. Donc, akken i ɣ-tt-isemmeḥ lweqt, d wakken i ɣ-tt-semmeḥen les moyens. Ad farṣeɣ tagnit n wass-a i wakken ad rreɣ tajmilt tameqqrant i les jeunes n Leqbayel, ilemẓiyen di tudrin n Leqbayel, merra anda ma llan. Nṭallay ussan-agi iɛeddan, xeddmen ixeddim d ameqqran, tezdeg, afraq n lmakla, l'organisation akkit n tudrin, d lḥaǧa yelhan mliḥ mliḥ. Bon, neẓra nekkni s Leqbayel, neddukul mliḥ di ccedda, win yufan ad neddukkel même di lisaɛ, d annect-agi nessaram. Ad farṣeɣ diɣen tagnit n wass-a i wakken ad d-greɣ tiɣri i Leqbayel i yellan dagi di Marikan neɣ di Lkanada, ma yella kra n win i yesɛan une action par rapport ar wannect-agi, donc kra n leqdic i wakken ad nɛiwen wid i yuḥwaǧen di tmurt, ama d ddwa, ama d cwiṭ n tedrimt, ama aṭas i yuḥwaǧen di lweqt n ccedda. Donc, ma yella kra n win i yeddimarin déjà l'action, neɣ ma yella kra n win i yebɣan ad ixdem lḥaǧa deg le sens-agi, ad ɣ-d-ikontakti, llan les réseaux sociaux. Voilà, donc, j'espère ad wen-teɛǧeb la vidéo-agi kunwi ɣ-d-iwalin. I tikkelt nniḍen yella d yid-wen Zzin, si Philadelphia, i TQ5, tanemmirt tameqqrant.